24 June 2024 আৰু আজি আমি প্ৰথমটো টপিক হ'ল এড্ৰেছিং ফ্লাডছ ইন আছাম। তো ৰিচেণ্টলি ইন one meeting, India's Home Minister Amit Shah said that at least 50 large ponds in Northeast should be constructed so that the water of Brahmaputra River could be diverted and stored in these ponds. Now, there is a peculiar case in the northeastern region. First thing হ'ল আমাৰ ইয়াতে মৌচিনৰাম চিৰাপুঞ্জীৰ নিচিনাকৈ কিছুমান জেগা আছে য'ত বহুতেই বেছি ৰেইনফল হয়, ৰাইট? whereas in Dima Hasao আমাৰ যদিও ৰেইনফল হয় ইয়াতে আমাৰ ৱাটাৰ ক্ৰাইচিছ বহুত বেছি। চ' নৰ্থ ইষ্টত আমাৰ কি হয়, আমাৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰ ৰিভাৰখন আছে, দেন দেয়াৰ আৰ প্লেচেছ য'ত ৰেইনফল বহুত বেছি হয়, বাট এগেইন দিছ ৰিজন ইজ ওৱান অফ দ্য ৱাটাৰ ষ্ট্ৰেছ ৰিজন। অ'কে, নাও যদি আমি চাবলৈ যাওঁ, ৱাটাৰ ইজ এ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট ৰিচোৰ্চ, আৰু ফ্লাডৰ সময়ত যিহেতু আমাৰ এক্সট্ৰা ৱাটাৰখিনি আমাৰ সাগৰলৈকে গুচি যায়, সেইখিনি যদি আমি কনজাৰ্ভ কৰিব পাৰোঁ তেনেহ'লে আমি ভালেখিনি প্ৰব্লেম এড্ৰেছ কৰিব পাৰিম। তো সেইটো ক্ষেত্ৰত অসমৰ এই বছৰৰ বাজেট 2024-25 বাজেটত ইয়াৰ এ স্কিম ৱাজ লঞ্চ, আৰু নাম আছিলে স্কিমটোৰ ৱেটলেণ্ড ইণ্টাৰলিংকিং ইন আছাম। অ'কে, নাও ৱেটলেণ্ড ইণ্টাৰলিংকিং ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট বিকজ এজ পাৰ ডাটা ফ্ৰম নেচাক, ইছৰ নেচাক, তাৰে ডাটাৰ পৰা কি গম পোৱা গৈছিলে যে ইফ উই কনজাৰ্ভ দ্য ৱাটাৰ বাই ৱাটাৰ ইণ্টাৰলিংকিং, তো আমাৰ মাল্টি ফেচিলিটি ইয়াতে আমাৰ কাৰণে সুবিধা হ'ব। এটা সুবিধা কি, দ্য ফ্লাড ইছ্যু আমি এড্ৰেছ কৰিব পাৰিম কিছু পৰিমাণে, দেন ইৰিগেশ্যনৰ কাৰণে সুবিধা হ'ব। অ'কে, দেন ৱাটাৰ কনজাৰ্ভেশ্যন হ'ব, ৰাইট? চ' ইয়াৰ পৰা ভালেখিনি আমাৰ সুবিধা হ'ব, ৰাইট? তো ইন চিমিলাৰ লাইন ইয়াতে কোৱা হৈছে যে 50 লাৰ্জ পণ্ডছ উইল বি ইউজ টু ডাইভাৰ্ট ব্ৰহ্মপুত্ৰ ৰিভাৰ ৱাটাৰ টু হেল্প টেকল ফ্লাডছ। নাও আমাৰ যিহেতু নতুনকৈ ইণ্ডাষ্ট্ৰি আহি আছে লাইক দ্য ছেমিকণ্ডাক্টৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰি হুইচ উইল নিড এ লাৰ্জ এমাউণ্ট অফ আল্ট্ৰা পিয়'ৰ ৱাটাৰ। অ'কে, তো যদি আমি সেইটো ডাইমেনশ্যনৰ ফালৰ পৰা চাওঁ, চ' ইয়াতে আমাৰ যিখিনি ৱাটাৰ কনজাৰ্ভ হ'ব, আৰু along with the wetland interlinking, য'ত as per data provided by the Assam budget 2024-25 220,000 cubic meter water conserve হ'ব, ৰাইট? চ' সেই ৱাটাৰ যিখিনি নিড আছে ইণ্ডাষ্ট্ৰি, আমি সেইখিনি ফুলফিল কৰিব পাৰিম। অলছ' এগ্ৰিকালচাৰ, ইৰিগেশ্যন, লগতে ৰুৰেল টুৰিজমৰ ক্ষেত্ৰত ইয়াৰ পৰা বহুত বেছি হেল্প হ'ব। অ'কে, ইন দ্য ছেইম মিটিং দ্য হোম মিনিষ্টাৰ স্প'ক এবাউট দ্য জিৰ' কেজুৱেলিটি এপ্ৰ'চ অফ ডিজাষ্টাৰ মেনেজমেণ্ট ইন ইণ্ডিয়া। অসমে সেইটো ক্ষেত্ৰত ইন 2022 আছাম ডিজাষ্টাৰ মেনেজমেণ্ট প্লেন লঞ্চ কৰিছিলে। 2023 ডিচেম্বৰত ডিজাষ্টাৰ ৰেজিলিয়েণ্ট ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ৰিপৰ্ট ছাবমিট কৰিছিলে, ৰাইট? তো জিৰ' কেজুৱেলিটি এপ্ৰ'চ ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ মেইনছ পাৰ্চপেক্টিভ। অলছ' দ্য গ্লেচিয়েল লেক আউটবাৰ্ষ্ট ফ্লাড, আমি এইটো অলৰেডি আগতে ডিছকাছ কৰিছোঁ। Now about the zero casualty approach, it is adopted by India আৰু has made the disaster response teams operate as fully professional forces driven by goal of securing every life. It refers to IMD's almost pinpoint accuracy of early warnings that help authorities conduct a well-targeted evacuation and minimize the loss of life against extreme severe cyclonic storm. Now IMD recently AI powered weather prediction start কৰিছে। Okay, so new technology etc. very important. India's zero casualty approach to manage extreme weather events is a major contribution to implementation of the Sendai framework and reduction of loss of life from the such events. Okay, so যিখিনি previous framework আছিলে, যেনেকৈ এটা আছিলে 1994 য়োকোহামা okay framework, then 2005 হিউগৰ framework, আৰু 2015-16 Sendai framework. Okay, তাৰে আণ্ডাৰ ডিজাষ্টাৰ ৰেজিলিয়েন্স ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট। অলছ' ইণ্ডিয়া লঞ্চ দ্য CDRI was okay, তো CDRI was asked in last APSC Mains also. Okay, CDRI আণ্ডাৰত ভালেখিনি ইনিচিয়েটিভ লঞ্চ কৰা হৈছে। ফৰ এক্সাম্পল ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ৰেজিলিয়েন্স একাডেমিক, ই-এক্সচেঞ্জ, okay, bridges the talent gap, infrastructure for resilient island states to strengthen critical infrastructure in the small and developing states. CDRI World Knowledge Portal is a central repository of resources, tools and best practices. Infrastructure Resilience Accelerator Fund, CDRI Technical Resource Handbook, and DRI Connect. It is a one-stop online space for disaster resilient infrastructure stakeholders to connect, learn and collaborate towards improved practices, process and policies for resilient infrastructure system. So CDRI এই বছৰৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট, লগতে জিৰ' কেজুৱেলিটি এপ্ৰ'চ আণ্ডাৰত CDRI ইজ অলছ' ইম্পৰ্টেণ্ট। ইয়াৰ বাহিৰে যদি গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ আমি বাকী ইনিচিয়েটিভ চাওঁ, Tsunami Ready under Indian National Tsunami Ready Program of IOC UNESCO. Okay, it's a community performance based program. So important hoy last year GS1 paper community le DRI upor question ahisile. Similarly dial 112 emergency response support system. Okay,
a 41 crore initiative for disaster emergency complemented by institution of the Subhash Chandra Bose Disaster Management Award. Okay, then Damini app কিহৰ কাৰণে to monitor the lightning activity. Then Sachet mobile app provides warning from authorized government sources and authorities to warn the public of a possible disaster situation. আৰু লগতে IMD under Ministry of Earth Sciences ভালেখিনি এপ লঞ্চ কৰিছে, যেনেকৈ এটা হ'ল আছিলে মৌচম এপ, দামিনী আৰু লগতে মেঘদূত এগ্ৰো এপ. অ'কে, চ' দিছ আৰ দ্য ভেৰিয়াছ আদাৰ ইনিচিয়েটিভছ লঞ্চ বাই গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া ফৰ জিৰ' কেজুৱেলিটি এপ্ৰ'চ. চ' জিৰ' কেজুৱেলিটি এপ্ৰ'চ ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ GST মেনেজমেণ্ট পাৰ্ট GS3. অ'কে, তো মেইনছৰ কাৰণে বহুতেই বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট. তো দিছ ইজ দ্য ফাৰ্ষ্ট টপিক এড্ৰেছিং ফ্লাডছ. লগতে ফ্লাডছৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ যিখিনি ইন'ভেটিভ ফিচাৰ আছে, যেনেকৈ ভেটিভাৰ গ্ৰাছ টেকনলজি, দেন ছাবমাৰ্জ ভেন টেকনলজি এটচেট্ৰা আৰু ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট. ইয়াৰ বাহিৰে আমি যোৱা পৰহি ক্লাছত অলৰেডি ডিছকাছ কৰিছোঁ এবাউট দ্য বেষ্ট প্ৰেক্টিচেছ অফ এৰাউণ্ড দ্য ৱৰ্ল্ড, যেনেকৈ USA ফ্লাড প্ৰ'ন এৰিয়াখিনিত য'ত থাকে সেইখিনি কিনি ৱেটলেণ্ডলৈ কনভাৰ্ট কৰিছিলে এটচেট্ৰা. দ'জ থিংছ আৰ ইকুৱেলি ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ মেইনছ পাৰ্চপেক্টিভ. Our second topic is about Assam government finances. Okay, so Assam government has over 1.15 trillion outstanding liabilities as per Assam Finance Minister said in 2024 February. Assam government etia recently government financial improve karone bhalekhini initiative launch কৰিছে. তাৰে আণ্ডাৰ গভৰ্ণমেণ্টে আজি যোৱাকালি কৈছে যে ASTC will monetize all of its property across the states. So there are various properties of ASTC যিখিনি আমি ৰেষ্টুৰেণ্টৰ কাৰণে অ'কে বা বেলেগ কামত আমি ইউটিলাইজ কৰিব পাৰোঁ. অ'কে, তো গভৰ্ণমেণ্টে উইল মনেটাইজ উইল ট্ৰাই টু গাৰ্নাৰ এজ মাছ ফাইনেন্সেছ অ'কে ফৰ দ্য গভৰ্ণমেণ্ট. অলছ' 2024 আৰু এটা ডাটা হৈছে আছাম ট্ৰান্সপৰ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট কালেক্টছ ৰেভিনিউ এমাউণ্ট অফ ৰেকৰ্ড এমাউণ্ট অফ ৰেভিনিউ দিছ ফিনান্সিয়েল ইয়াৰ. অ'কে, চ' 2023-24 দ্য ফাইনেন্সেছ ফ্ৰম ট্ৰান্সপৰ্ট ইনক্ৰিজ ফ্ৰম 1390.68 crore. ইয়াৰ বাহিৰে আছাম গভৰ্ণমেণ্টে এইবছৰ মাইন্স এণ্ড মিনাৰেলছৰ পৰা এৰাউণ্ড 3792.76 crore ৰেভিনিউ আৰ্ণ কৰিছে. ইয়াৰ লগতে ইনলেণ্ড ৱাটাৰ ট্ৰান্সপৰ্টৰ পৰা আছাম গভৰ্ণমেণ্টে ইনক্ৰিজিং ট্ৰেণ্ড এটা আছে, যেনেকৈ 2020-21 3 crore, 21-22 5.56 crore আৰু 22-23 8.93 crore আৰু 23-24 till January this year it was 8.46 crore. Okay, so definitely governmental initiatives is giving us result. There is increasing trend of revenue collection. ইয়াৰ বাহিৰে যদি আমি GST ফালৰ পৰা চাওঁ, jo GST the highest revenue generating mechanism for the government of Assam. So recently with a growth of 52%, Mizoram was the first position and Assam has been placed in the second spot, okay, with a growth rate of 25%. আৰু ইনফেক্ট এই বছৰ এপ্ৰিলত আমাৰ ৰেভিনিউ হৈছিলে এৰাউণ্ড 1895 crore কম্পেয়াৰ্ড টু লাষ্ট ইয়াৰ এপ্ৰিল অফ 1513 crore. Okay, so there is increasing trend of revenue collection and government finances, important for means perspective for GS3 and GS5 paper. The third topic is Assam rural connectivity. Now এই বছৰৰ বাজেটত অসমৰ ৰুৰেল যিখিনি ব্ৰিজৰ প্ৰগ্ৰাম আছে বা অভাৰঅল আমাৰ ষ্টেটৰ যিখিনি হাইৱে প্ৰগ্ৰাম আছে তাৰ ওপৰত ভালেখিনি ইম্পেচাছ দিয়া হৈছিলে. অ'কে, তো ৰিচেণ্টলি আছাম গভৰ্ণমেণ্ট এপ্ৰ'চ দ্য ৱৰ্ল্ড বেংক ফৰ ফাণ্ডিং ইম্প্ৰুভমেণ্ট ফৰ ইন ৰুৰেল কানেক্টিভিটি ইন কনষ্ট্ৰাকশ্যন ব্ৰিজেছ ইন ডিফাৰেণ্ট পাৰ্টছ অফ দ্য ষ্টেট. অ'কে, তো ৱৰ্ল্ড বেংক হেজ ফাইনেলি গিভেন এপ্ৰুভেল ফৰ 452 million টু আছাম ফৰ দিছ পাৰ্পাছ. অ'কে, আৰু প্ৰজেক্টটোৰ নাম দিয়া হৈছে আছাম ৰেজিলিয়েণ্ট ৰুৰেল ব্ৰিজেছ প্ৰগ্ৰাম. অ'কে, so the state government has entrusted the public works roads department PWRD Assam to implement the project. Okay, so under this project the state government has planned to construct about 1184 rural bridges across Assam, and 34 districts in the state have divided into 4 zones in these purposes. Okay, so very important হয় মেইনছৰ পাৰ্চপেক্টিভত যদি আমি চাওঁ আছাম গভৰ্ণমেণ্টৰ বাকীখিনি ক্ষেত্ৰত যে অসমমালা was asked in previously. Assamala Institute aim to create 1000 kilometer long corridor of roads and bridges. Okay, or Assamala Institute include SOPD, ASRIP, ASCCIP and NIDA. Okay, under a special package of SOPD, several milestones has already been achieved, including the completion of projects such as project in Nalbari, Kamrup district, etc. ASRIP under Thodur Alley project, etc. So these are the various dimensions of the Assamala initiatives. Okay, so মেইনছৰ কাৰণে GS2 আৰু GS8 পেপাৰৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট, অলছ' ফৰ দ্য GS3 ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ পাৰ্ট. ঠিক আছে, আৰু ফৰ ফিলিমছৰ কাৰণে দ্য প্ৰজেক্ট ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট. দ্য নেক্সট টপিক ইজ ৰিউজেবল লঞ্চ ভেহিকেল. অ'কে, তো দ্য পুষ্পক ৰিউজেবল লঞ্চ ভেহিকেল আৰু ইয়াৰে ইছৰ আণ্ডাৰত
দিছ ইজ দ্য থাৰ্ড ৰিউজেবল ভেহিকল লেণ্ডিং এক্সপেৰিমেণ্ট RLVLEX বুলি কোৱা হয় অ'কে এট কৰ্ণাটকা অ'কে আৰু ইয়াৰ বাহিৰে it is designed Pushpak RLV is designed as an all rocket fully reusable single stage to orbit vehicle. It incorporates several material elements of advanced technology demonstrator such as X-33 X-34 testbed and upgraded 𝐷CXA5 demonstrator. The vehicle features a fuelless, a nose cap, a double delta wings, twin vertical tails and active control surface such as elements and radar. Our significance কি হয় এটা হ'ল cost effective with cost being a major deterrent to space exploration. The two-stage RLV can reduce the cost of a launch vehicle by almost 80%. Then advanced technology development and significance for India. Okay, for global space market important হয় both prelims and GST paper. The next topic is again examples for mains exam. Okay, now heat wave is in the news. So heat wave উপর যদি question আহে যে there have been multiple heat waves around the world. So you need to give certain data about that to prove the statement. So in those cases you should use the examples, right? Like heat tragedy in Makkah, then Britain out heat wave alert as mercury soars up to 26 degrees. Then recently Europot new data published by World Meteorological Organization. Okay, so it was the 2022 was a joint warmest or second warmest year on record in Europe. Okay, so extreme heat stress in Europe are logote heat wave in USA recently. So heat waves are আমি already discuss কৰিছো for examples purpose আৰু for মানে to make valuation for the answers you can use these examples. The next topic is data and schemes for semiconductor industry. So semiconductor is in the news for the 𝐷𝐷 project, right? So GS3 GS5 কাৰণে লগতে GS1 কাৰণে বহুত বেছি important হয়. Okay, the semiconductor manufacturing roadmap for India. First thing is the investment from the private players so that ইনভেষ্টমেণ্টৰ লগতে কৰ্পৰেট গভাৰ্নেন্সো ইয়াতে আহি যায় আৰু এটা ইনক্ৰিজিং ট্ৰেণ্ড ইয়াত আহিব লৈ আনিব পৰা যায় কাউণ্ট্ৰি স্পেচিফিক ফেব্ৰিকেশ্যন দেন OSET to support fabrication, cluster approach আৰু collaboration. Okay, মানে joint venture. India launch কৰিছিল 2021 Indian Semiconductor Mission with total financial outlay of 76,000 crore under aegis of Ministry of Electronics and IT (MEIT). Okay, it is a part of the comprehensive program for the development of sustainable semiconductor and display ecosystem in the country. Yare under design link incentive scheme, it offers financial incentives, design infrastructure support across various stages of development and deployment of semiconductor design for IC, chipset, system of chips, system of IP cores and semiconductor link design. There are notably agency called CDEC or Center for Development of Advanced Computing, or there are three components of DLI. First to hold chip design infrastructure support, second to hold product design link incentive, and third to hold deployment link incentive. Or as per data, Indian electronics component manufacturing to hit 240 billion by 2030, very important. Okay, and it will create around 2.8 lakhs new jobs by 2026 as per a report published recently. Okay, so very important for means perspective. Yeah, jikin data ase you can use for the jodi question ahe from the semiconductor sector, then you can use this data. Okay, aru GS1 er karone important hoy, GS3 karone important, and also for the GS5 paper. Okay, the next topic is about the duties of the speaker aru pro tem speaker. The pro tem speaker is not expressly used in the constitution. Okay, now our constitution ki ase to article 94 of the constitution states that the speaker of Lok Sabha shall not vacate his or her office until immediately before the first meeting of the Lok Sabha and after its dissolution. Okay, this is to ensure that the office of the speaker is never left vacant. Okay, article 95 clause 1 states that the constitution provides that when the post of a speaker and deputy speaker is vacant, the president shall appoint a member of the Lok Sabha to perform the duties. Okay, and etu karone president appoints the speaker pro tem under the provision of article 95 clause 1. Okay, the pro tem means for the time being or temporary, but the term is not found in the constitution or rules of Lok Sabha, but is a conventional term which finds mention in the handbook on the working of Ministry of Parliamentary Affairs, important for prelims perspective. ঠিক আছে, কনষ্টিটিউশ্যন নাই, লগতে ৰুলছো এটা নাই। আমাৰ ক'ত আছে হেণ্ডবুক অন দ্য ৱৰ্কিং অফ মিনিষ্ট্ৰী অফ পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী এফেয়াৰ্ছ। আৰু ৱৰ্ক কি হয় চাওক, এজ পাৰ ট্ৰেডিশ্যন ওৱান অফ দ্য মষ্ট চিনিয়ৰ মেম্বাৰ্ছ অফ লোকসভা ইজ ইলেক্টেড বাই দ্য গভৰ্ণমেণ্ট, আৰু প্ৰ টেম স্পীকাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেট দ্য ওথ অফ MPs and presages over the election of the full-time speaker. Okay, and in the 18th Lok Sabha,
In the 18th Lok Sabha, Bhartuhari Mahtab of the BJP has been appointed as a Speaker pro tem, important for prelims perspective. Article 93 of the Constitution states that Lok Sabha shall choose 2 members of its to be Speaker and Deputy Speaker. The election of Speaker is held on a date fixed by President, important for prelims perspective. All the speakers in independent India have been elected unopposed. The election of the Deputy Speaker is held on a date fixed by Speaker. Okay, so Speaker kune kore election date fixed by President and Deputy Speaker Speaker kore. But and the middle section is very important for prelims, for UPSC prelims also. Yet all the speakers in independent India have been elected unopposed. Okay, then there is role of the speaker, Article 109, Article 110, Money Bill, etc. Right? So these are the various dimensions. Here lokote the pro tem speaker is appointed by the President of India for Lok Sabha and Governor for Legislative Assembly. Okay, President and President for Lok Sabha and Governor for Legislative Assembly administers the oath, okay, of the pro tem speaker. Our duties: presiding over first sitting of Lok Sabha or State Assembly, administering the oath of MPs or MLA, conducting floor test to prove government's majority, and holding vote to elect the Speaker and Deputy Speaker. Important for both GST paper and prelims next year. The next topic is some various factual details for the next upcoming prelims. First to hold Center forms panel to reform competitive exams and review NTA. So 7-member committee to suggest the measures to improve efficiency of the examination system and the forestall any possible breach. And here hetu karone the Education Ministry has notified a 7-member panel and it will be headed by former ISRO chief K. Radhakrishnan to ensure transparent, smooth and fair conduct of examinations through NTA. ठीक है? तो K. Radhakrishnan committee very important prelims of karne. The next is about the Band Theatre Lokahilpi Pota. Okay, which the eminent folk singer of state considers the award as a first best achievement of her life. और confer करा होइसे to Dhanara Pathak. Okay, so it is to commemorate the 56th death anniversary of the Kolaguru Vishnu Bukhat Ravat. This is the first ever Band Theatre Lokahilpi Award. So very important for prelims perspective. Then about the India-Russia draft logistic agreement. Okay, reciprocal exchange of logistics agreement. So prelims of kind of important ho pare previously encountered question UPSC khudise. Ar logote ILVP program, okay, International Visitors Leadership Program to Assam journalists in US, okay, Homer par dujon select kora hoise, okay, one is Barsadas and the second one is Sumir Karmakar. So prelims of karone these factual details are important. Okay, so this is all about today's current affairs 20